Welcome my channel! New episode. Ay wow! Awan aramidom ita, sa nila kay. Apay ko ma, Wilma bakit? Aday paramid mo? Ipabunag ko man dagiti bato iti talon. Bato? Wun, dagiti bato iti talon ni Nana Susing. Ay nawo. Apay nga ipabunag mo kanyak. Kat inurnong da nga ruday jay ta ikabiti da kalumait. Nalpas mo tan. Nakabiti mo ti bagbaga na nga ipakabiti na idi. Panag ko na kat saan dan akasapulan dagijay abato. Ay nawaw. Di ka man agar-arahamid si ka, Wilma. Ibirbiro ko mo man ti gumurahan ti kalugaran tayo ken ka. Na, para batulaan. Nagado abato dita. Day ta inurnong da pa'y laang may ti pagintirisam. Mapan mo kit di bunagan, tada pangusarak kadagijay abat bato. Sana ngagtatakaw bakit? Iti anya aga po abunagag day jay. Kat inurnong da na nasusing day jay ta adda ka nung pangusaranda. Nakasadsadot ka laki di mo tan. Di mo ammo ti may baon. Nagado abato ija karayan. Ammom nga adayo ti karayan. Kasla di ka agpampanunot mo't si kasani. Ay nawaw, anya ti aramidam, Wilma? Ni, adda ka mo't gayam di tanana susing. Apa nga isaksakom dagita abataw? Alaak man tadda pangusarak. Nagadu abato dita. Dayta pay laang mit inurnong mit timapan mo bunagan. An-anwen nyo kumamo dagito'y abato ke nalpas mo tanti impatrabaho yang. Ada pay pangusaran mi kadagita abataw. Isungarod mo't nga impabunag ko. Na, agraman ba to? Iimot mo pa inana? Kukwa maya. Saan ko ako kwa? Ngamda kami tinangurnong kadagita. Oho, di ka man dita na nasusing. Ay, di mo ipilit ti kayat mo, kunaknay. Saan man aday takin na imot mo ti ipang pangrunam si ka na nasusing. Si kaki di di mo pagintirisan ti saan mo ang nagbanugan. Agraraman kamay. Isublim na kita abataw. Nagadua bato dita. Dayta pay laang mat inornong mitimapan mo alaan. Ay, makabanog mo ti kastoy. Anong dagita abato aya, Wilma? Kasla di mo makitkita ti marmargaing nga arubayan. Nangalaam nga rod kadagita abato. Di talaang. Ay nawaw. Di mo ibaga nga inalam ti bato nga inurnong danana suseng. Isungag pa iso. Nalpas mo tantim pakabiti da. An-anwan da kumangay tinabati abato. Inbo nagdamot da ita. Iso adi mo kumapaginteresan. Ay nasani, saan da ako kwa dagito'y abato. Iso amabalin nga rod nga alaak. Wen, saan da ako kwa? Ngam agbain ka mata. Iso da tinang ibunag ka dagi jay abato. Inurnong da, tadda pangusaran da. Iso adi mo nga rod takawan. Ha? Agraman ba to asaan damot ako kwa? Iyimot dapay? Kasta nga rod ti kayat mo? Agnamnam ay kalaang. Nagado abato dita. No apay mo't ngamin adagiti inurnong da pay laang timapan mo alaan. Inton kwan, daytan to ti saan nyo pagkikinawatan. Nagpakada ni Wilma king ka, Mari Suseng? Nagpakada. Anya ko mati ipakada na kanyak tunyaw, kapsat. Nalabasak itay, ket madama abumbunagan na dagiti bato nga inurnong yaw. Anya, intuloy na nga raw. Wan mat, kunak ano nagpakada king ka? Ay nawaw, imbagak mo't adi na kutkutsin dagi jay, tada pa'y pangusaran bay. Ay awanin dandan ni maibunag na aminan. Talaga dayta kalugaran, nairwam nga agnamnam ay. Nagadu abato dita, dayta pa'y laang mo't inurnong miti alaan na. Talaga mo't Kasaritam, tapno saan nga agruam dahil di babae. Ay wang, talagang agsarita kamay. Saan man asyak ti pangar-aramidan na iti kasta? Ni Nana Susing matjelim mabas tatang. Isungag pa'y sa Marta anak ko. Anya nga ginangag ko pagsarsaritaan nyo. Kasla bato matjay bagbagana. Dagiti bato nga inurnong dananam asuseng. Apay dagiti bato tatang. Alalaan ni Wilma, ket saan mo't nga rod nagpakada. Ay nawaw, adumot ti bato ijay karayan no kayat da. Siyempre, di na kayat ti mapan ija ita adayaw. Ti kayat nakit agnam ay laang. Ay, saan mat anasaya at ti kastaa? Isukit din ti agnumar iti nagbanugan ti pada na atao. Dahita nga rod anak ko. Di na pa'y ko na nga ipakada na nga umuna. Basta alaan na latabat. Hay, anyan ti kasta kalugaran. Sakit ti ulo, tatang.
Nairwam ang mga ala iti saan namat akukwa. Arig nan ti agtaktakaw no kasta. Nagalas nga ron nga arameg. No kasanumot ti kinasingput nila kay na. Isumot ti kinatangsit na. Ni bakit mo nga'y, sanay, Awan ni Wilma dito'y balay ita, nanasusing. Apay ka de. adala ko man napatang nga ibagakangkwana. Anya da ita nanasusing. Kaya't ko ang makasyarita. Tawan babain na anangala iti bato nga inurnong may. Ay, wen. Siya kung tagdawat iti dispensar iti narabid ni bakit ko nana. Kinasaritak met ide, adi nakutkutsun dagi di abataw. Ngam no apay met anatangken ti ulo na. Ibagam tay subli na dagiti inalala na. Kanayon mo't abagbagak nana. Ngam kasjay mo't anarikat akasarsarita. Ang di kay madanagan. Kasaritak manen ti asawak. Wan man, nagalas ti kas nga aramid ti may sa babae. Di mo't agbaing. Bakbakitan nga awan panunot na. Ay nawaw. Isublim ka no dagita abato si ka Wilma. Ay nawam, asino tinangibaga nga isublik? Ninanasusing Imay dito'y balay itay, kat kinasarita na. Uray anya pa'y aramiden na, saan ko nga isubli dagita abataw, period. Anya, Saan namut aginatang dagita abataw ka? nalabas mo't ti kasta kinatangsit mo. Ha? Anya kumaitakan ka? Bakbakitan ka, ngam nagalas ti aramid mo. Agbaing ka kumamot Awan dakas nga aramida kanya. No awan dagas nga aramidam, saan nga agriri ni nanasusing? Wano, kayat mo ti maipabarangay. Uray ipabarangay dak, awan bibiyang ko. Talaga natangsit ka, bakit? Amaw, si kasane. Talaga akong trabida ka itibiyag ko. Ha? Di naklangaro din tultulungan. Nagadupay laang ay bagbagam. Maminsan pa'y ngagsao ka, makitam. Saan asyak ti kalkalabanang kuraktuman? Addaken ka da ita. Ngam numauma dagiti kalugaran tayo ti kasta nga ugalim. Kat adda aramidan daken ka, makaamu ka matag. Kumusta nga'y nanasusing? Insublimat lang ka din ni Wilma dagiti bato? Saan nga ron nakaw? Manula apiraso ti nagbati ijay. Awanan ti kunak nga ikabitik iti malikudan ti balay may. Di yukit diin pa barangay, nana. Impabarangay kaw ngam awam mo nga agpakita. Ay saus, kabutang na malagayam ti sumangaw. Nairwam kit din ay ti kastang aramid na. Nakapuspus ko launay ti panagrup-rupa na. Siyak lang ti pangaramidan na iti kasta. Talaga ang makangag kanyak, nana. Ay uray siya, maminsan pa nga aramidan na ti kasjay. Maminsan pa. Ay nawaw, anya nga iti aramidan nyo, nana. No di nakabutang ti maipabarangay, siya kong timangtad iti pagnakman na. Ay wan tapno agnakam. Marmarwam ti karuba kasta ti galad na. Oh, makitam, sa nilakay. Ay nawa, tiyan niya man ay. Awanin, nagulimukin dayjay ananasusing. Kahit, anya kumaita. Ay na, awan mutlaangan maaramidan na lakay. Sama, ang mga nagululimag. Ngam addamot kam sa bali a plano na dita. Dayjay pa'y tikunam. Kanayon mo alaglagi pa yun. Nga oray kasanupay ti kinasingpot ti may sa tao, numapunuan da ita. Sigurado adi mo magustuhan ti aramidan na ka. Amo ka, kasken ka mo laang dagita akalugaran. Na. Nagpatinggada laang iti sao. Ipagarup da siguro, akabuteng ko ida. Hay, nagdagsan laki di mo tenday to abi nagkat ko. Ni. Kayo mo't dagita. Ay nawaw, kayo mangamin. Nangayo tawan mo ten pagsungrod tayo. Nangalaam mo't kadagita akayo. Addamot kinayok itigalman. Adda ngam kurang dayjay. Kurang. Wan mo, duwa nga aldaw laang kat maibusan day ta. Agure ka. Pamilyar kanyak dagito akayo Anyat kayat mo asawan. Ay. Di ka man agar-aramid si Wilma. Nangalaam ka dagita akayo. Di talaang lakay. Dagitin samot impusti ni Tata Tonyo iti garden na. Isungag paiso. Inala ko na, tawan mo't na imula iti garden na. Talaga mo Di ka pa'y agyaman, tadain sangput ko. Wala. Ngam asino tinangibagakin ka akaywam ti pusti ti garden da. Sigurado amulaan da pa'y dayjay.
Kano man no abulanin nga awan imula da ijay. Kaputasan da pa nagmula, takaawam ti pusteda. Ay nalakay saan matlaangan ang mausar da kita. Pagsungrod laangan da kita. Ay na, talaga amang ibabayin ka. Uray sandang agmula, awan karbangam amangala ka dagita. Anya nga tati imulak iti daga nga inabangam, Marta anak kaw. Da kayo man, tatang. Anya ti kayat yu aya nga imula. Nateng ko ma. At dapay mo ti pusti day. Mabalin pa'y day day, tawan pa'y makatawan na. Kasapulam ti kwarta, tatang. At damot kiti kwartak dito, oy anak kaw. At day gatang ko iti imulak. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta, tatang. Tulungan nak lang agpanuno. Anya nga tati mayat ama imulay day. Da kayo man, tatang. Tay kabisado yo nga aywanan, tapno amuyo ti aramidan yo. Sa bagay, adda puntom anak kaw. Kansakbay nga agdesisyon kayo, kitaan nyo pa'y no natibker dagiti poste, kan no mabalin pa'y ang mausaryo. Natibker pa'y dagijay anak kaw. Awan pa'y makatawan. Kitaan nyo atatang, di yu una iti agbannog. Uy, mapankuntuman pasyarin ti garden ko. Kalpasan ti panangan ta. Anyamot tindag ita akalugaran. Apay manan, tatang. Awadan, kinayo damot gayam ti puste ti garden ko. Ay nawaw. Ay sus, sagparikutak din wanya ti imulak. Asino mat ngay nga tatinangala iti poste iti garden nyo, tatang. Dita ti jak amo anak ko. Agimbistiga akmampay. Aywan agimbistiga kayo, tatang. Agimbistiga kayo. Tano asino man ti awanan bain anangayo iti poste. Ibagayo tasukatan na, tatang. Kasta talaga taramidag. Naglalaingan nga dagita sa tao. Agraman pusti ti garden. Kay wunda kiday. Kalukwan man. Italaang manan ang nakita ka dito garden mo, kapsat tunyaw. Una, tayo italaang manan anak awaya kabsat. Anya nga iti imulam, kapsat. Gakpay karon amo kabsat. Agparekutak ta kinayo damutan ti pustay. Aywan. Adu matipus ti dito'y iday. Adong agpaysaw, tayo sumati nararamid ko iday. Ngumday, sa balimutan tinagnumar. Asino ngay nga tamot tinangaramid iti kasta? Ay, kabsat, amangan ko naknuad na naranaam. Awan mo, nunyok akalugaran tayo ngay. Di mo nakasarita. Saan pa yung karaw? Kasarita am kapsat. Ang mga nuada nakita na. Ada mo dita kalapaw na. Saan ka taabisay? Saan mo siguro? Mapan ka iti kalapaw na. Tada kayo ti agsarita. Un man ngagpaysaw. Kunak tumag. Adang agpayso dito'y balayaw dagiti poste ti garden ko. Nay, si Kamon Gayam, tataton nyo. Imayak ta kayat ko makasarita ni bakit mo. Aday ti kusina, tata. Madama ti panagkape na. Ibaga man tarumar pa'y lang. Pagsaritaan may dagiti poste at tinakaw na. Sumrag ka pa tata, tada kayo tagsarita. Awan ngamin amok dita. Mabusurak la unay, tiday tang asawam sanay. Mawatan kayo, tata. Oras siya. Mababainak mo din iti kastang aramidan ti asawa. Ngam nagsaw, wano kontraak ngamin ti aramidan na. Kat makaungot kanya. Talaga kawanan baen. Sukatan na lagi ti poste a kinayo na. Aya baklabit, iti kasta kat makapagsarita kayo. Isumot ti makaamungag palawag. Tay sumot ti adatraso na, tata. Asino tinangibagaking ka amangayo kay ti garden ko? Ay nawaw, usarin nyo pa'y laang dagijay apuste aya tata. Siyempre isungaro na pinustyak ta da imulak. Nabayag mo tan adi yung minulmulaan. Kun may saanan anatibker dagijay apuste. Pagsungrod laangan dagijay iso nga inalak. Ay, san asyak ti pangipakpakatam iti kasta nga ugaling? Ay na, daan nga rudin dagijay tataton nyo. Daan ba't nga ibagbagam? Kitnoan pa'y makatawan dagiti apostay. Sukatam tumanin, ano agmula ka? Ay, nawaw. Nalaka nga raw. Manulaang matinalak ijay ngay. Kitno danda ni maibusan. Sukatam dagiti nalalam Ay nawaw, apay asyak ngay.
Si kaata nagturag ka ngamin ang mga ayo iti saan mo mo't ako kwa. So katamda kita ya. No di mo aramidan ti kayat kao. Saan laang adimandat aramidak kang ka. Nangag mo ka day. Anya ti plano ngay? Kaano nga isublim na kita poste? Kano na isungrudan ti daddo malakay. Ay nawo, parikot mo mattinday ta ah. Anya? Di kag patulong kanyak ta desisyon mo matinangarami iti kasta. No day bagbagak iti kat apanak. Siyak akanayon ti pagsasawam. Anya nga ita. Dayjay ti ipasukat da kanya. Daan apuste. Makamu ka ah. Parikot mo mattinday ta. Apay ngamin akaywam ti poste ti garden ngay. Kat awan mo't ngamin na imula ijay ide. Ay, pangaasim. Isublim. Tapno malpasin ti saritaan. Minulaan daman kan saan. No ammom asaan mo ang nagbanugan. Di mo mat paginterisan ah. Oho, nagsasao ka? Kasla di ka nairano da. Ah, anay ko. Apay ngagtibag ka ay! Wan atap nagtalnakan. Nagadulakit ding ipagbagam nita. Aramidam ti maiparbang. No di mo kaya ti matibab manen. Makauma ka. Anya? Sana siyak ti pagpungpung tutam ha. Tano maumakin ka. Saan la ti bab ti maramanam kanya kulak tumat. Nabayagan ang nagululima ka ka. Kumusta ngay Marta? Sinukatan ni Wilma ti postiritatang mo akinayo na? Wen, nana. At damot tinangdanan na akabagyan da. Ay kat nasaya at ano kasta. Damag kaw, kat tinibab ka no nila kay na. Ay, wen, nana. Isumat ti istorya ang ngagkaw. Nakababa inti kasta. Naumamot siguron ani manong sanay. Hay, ure asino mo't maibus ti pasensya no kasta ti asawa. Pudno launay, nana. Nasingpet ni manong sanay. Mairamraman lang iti kalukwan ni bakit na. Nasaya at mait ta sinukatam ti pusti ni Tunyaw. Anya ngay kumatibibiyang muna na susing. Madingamin ti arami da kasjay. No saan mo ako kwa? Di mo matalaan Ay, agtal na ka man dita si kanana susing. Agbalbaliw kan Wilma. Di ka agbalin nga agtatakaw. Kunamutlan asino ka ngagsasao abakot. Di nakman pagsasawan akasta kunak. Tadamot atrasong kanyak. Anya? Kaya't mau tatibabang kamay Pagsaya atam lang arudan ti maibagbagakeng ka. Ay, nawaw. Agsingsingput ka, tabaket kan. Di ka mabain, iti kastangar aramidam. Bakbakitan nga awan panunot na. Ay, husto na nasusing. Agsardan kan. Sino kata lang arudan ti puste. Nagadupay lang ay bagbagam dita. Agsingsingput ka nga minan, Wilma. Nakababain ti matibab iti kasta nga edad kunak tumay. Ay wanggayam, isarunom asukatan dagiti bataw at tinakaw mo iti talon may. Anya? Inton sumaruno nga main, di mo pagintirisan ti saan mo ang nagbannugan. Di mo alaan ti saan mo akukwa. Ay, nawaw! Di mo pagintirisan ti saan mo met ang nagbanugan. Kang runaan iti amin, di mo alaan ti saan mo met akukwa. Di ka agbalin ariribok iti padam a tao. Agbalin kakit di anasaya at apagayam kadagiti kaarubam. Tapno awan to ti pakaybabainam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.